Ko e kole pē ke u hanga tatau mo ke hoko atu ʻa e kalasi ko eni ʻi he Kalisitolosia. ʻA ia ko e lēsoni hono tolu eni. Ko e kaveinga ia ko e ngaahi kōsilio, ngaahi tui hala, pea mo e uho taha ʻa e Tamai mo e ʻAlo. Ko e mahino ʻoku pehē ko e taha eni ʻo e ngaahi palopalema ʻa e fekuki mai pea mo e siasi hisitōlia, ko hono feinga ke fakamatalaʻi ʻa e nofo taha ko ē, uho taha ʻa e fakakaukau ʻo e malanga ʻene fekauʻaki ko ē pea mo hono anga tangata. Sai, naʻa tau vakai he lēsoni kuo ʻosi ki he kakano ʻa e folofola. ʻOku mahino ʻaupito ai ko Sīsū ko e ʻOtua kakato, ko e tangata kakato, ē? Mahino ʻaupito ia, meʻa ko ē ʻoku tau ʻilo mei he Tohi Tapu. Kae kehe, ʻoku ʻikai ke faingofua maʻu ai pē hono fakamatalaʻi fakakaukau. Kamata ko e mafola lotu faka-Kalisitiane he ngaahi fonua Kalisi, naʻe fekuki e kau faiako ʻo e lotu Kalisi, ʻo feinga ko ē ke lava ʻo fakamatalaʻi lelei mo mahino ʻa e fekauʻaki ʻa e anga ʻOtua mo e anga tangata ʻo Sīsū. Ka ko e ola ʻo e ngaahi fekuki ko ē naʻe hoko ai, ko e ngaahi fuʻu fetakai fakalotu Kalisi, ngaahi tui hala naʻe tupu hake ai. Pea naʻe iku ai ki hono fakatahaʻi e ngaahi kōsilio fakasiasi, ke fakamahino e meʻa totonu ko ē ke tui ki ai ʻa e Kalisitiane. ʻO tokangaʻi ʻe he kau faiako ʻo e lotu he taimi ko eni, kapau ʻe kiʻi liliu siʻi pē ʻa e natula ʻo Kalaisi mei heʻene tangata kakato mo ʻOtua kakato, ʻe ʻikai ke ne lava ia ke fai fakamoʻui ʻo ha tangata. ʻA ʻene mahuʻinga ke fakakaukau ko ē kau faiako ʻo e lotu ʻi he hisitōlia ʻo e siasi ke pukepuke fakataha ko e ʻOtua kakato, tangata kakato ʻa Sīsū Kalaisi, ʻikai lava ai hotau fakamoʻui. Ko e te tau vakai eni ki he ngaahi fetakai ko ē hisitōlia mo filosofia, he feinga ko ē ke puke maʻu ʻa e tui totonu ko ē ʻo kau kia Kalaisi mo hono ongo tefitoʻi natula. Naʻe tumu ʻaki e foʻi fekuki ko eni ki he kōsilio, ʻoku ʻiloa ko e kōsilio ʻo Kaleketoni, pe ko e Chalcedon, Council of Chalcedon, he taʻu 451 TS, TS ko e taʻu ʻo Sīsū, ko e taʻu ē ko ē naʻa tau nofo mai ai, ko e taʻu 2026 TS ē, taʻu ʻo Sīsū, pea moʻui pē Sīsū taʻu. Sai, tau kamata mei he ngaahi tui hala ko ē naʻe tomuʻa tupu hake ʻo kau ki he natula ʻo Kalaisi. Ko e tefitoʻi nāunau e ngaahi tui hala kotoa pē naʻe tupu he siasi, ko ʻenau liʻaki ʻa e fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu ʻo kau ki Kalaisi. ʻA ia ko e palopalema pē. Ko e taʻelau pē kau faifekau mo e kau pīsope ʻenau Tohi Tapu, nau hele. ʻI he fakamoʻoni ke fakamatalaʻi ʻa Kalaisi. ʻOku ou tui, ʻoku ʻomai pē kiate kitautolu e ʻaho ni, ʻoku tokanga kiate kitautolu mahuʻinga ke nofo lau ho Tohi Tapu. Telia naʻa taki hē ʻi koe, pe telia naʻa ke lotu koe ki he Sīsū kehe. ʻI hono moʻoni ko e kapau ʻoku ke hanga ʻo fakanāunau ʻaki e ʻOtua ʻoku ke tui ki ai, mo Sīsū ʻoku ke tui ki ai, ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻotua ʻaitoli ia mo e Sīsū kehe ia ʻoku ke lotu koe ki ai. Ko e tau feinga heni ke mahino kiate kitautolu ʻa e ngaahi tui hala ko ē naʻe tupu hake, pea pau ke feinga e siasi ke fakangata e ngaahi tui hala ko ē pea fakamahino ʻoku hala e ngaahi meʻa, ngaahi tefitoʻi tui hala. Ko e, ʻi ai e ongo faʻahinga tui hala ʻe ua ʻi he natula ʻo Kalaisi he siasi, ʻa e vahe ua pē ʻa e ngaahi tui hala. Ko e ʻuluaki, ko e faʻahinga ʻoku nau fakaʻikaiʻi e ʻOtua kakato ʻo Kalaisi. ʻA ia ʻoku nau pehē ʻo Kalaisi ko e tangata pē naʻe ʻikai ke ʻOtua. Pe ko e tangata naʻe toki hoko ko e ʻOtua kimui, ngaahi meʻa pē. Hono ua, ko e faʻahinga naʻa nau fakaʻikaiʻi ʻa e tangata kakato ʻo Kalaisi. ʻA ia naʻa nau pehē nautolu ia, naʻe ʻikai ke tangata ē, ko e kapau naʻe pehē naʻe tangata ʻe angahalaʻia, pe ʻe kovi ia. Ka ko ia naʻa nau pehē nautolu naʻe ʻOtua pē. ʻIkai pē ke ʻi ai hano anga tangata ʻoʻona ia. Naʻe hā mai pē ʻo hangē ha tangata, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hano anga tangata. Ē? ʻA ia ko e ngaahi tui hala eni ʻoku kau kia Kalaisi. Ka ko e ngaahi tui hala ʻe fā naʻe tupu hake ʻi he ongo tefitoʻi makatuʻunga ʻe ua ko ē. Hono fakaʻikaiʻi hono ʻOtua, pe ko hono fakaʻikaiʻi hono tangata kakato. Ko e ʻuluaki ko e tui naʻe ui ko e tui faka-ʻAliani, pe ko e Arianism, ko e tui eni ʻoku tauhi ʻe he Māmonga he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ne fakaʻikaiʻi ʻa e ʻOtua kakato ʻo Kalaisi, ʻo lau ʻa Kalaisi ko e meʻa fakatupu pē ʻa e ʻOtua, pe ʻoku lau ko e ʻOtua kehe pē mei he ʻOtua ko e Tamai. Ko e ʻOtua pē taha, ʻotua kehekehe. Ē? ʻUluaki ko e tui faka-ʻAliani ia. Ko hono ua ko e tui fakatōketi, pe ko e Docetism. ʻA ia ʻoku fakaʻikaiʻi ʻa e tangata kakato ʻo Kalaisi, ʻo lau naʻe hangē pē ʻa Kalaisi ha tangata, ka naʻe ʻikai ko e tangata moʻoni. Hangē pē ha tangata. Tau sio pē tautolu ki ai ʻasi mai ʻo hangē ha tangata ka naʻe ʻikai. Ko e ʻOtua pē. Ko e meʻa hono tolu, ko e tui hala hono tolu, ko e tui ʻoku ʻiloa ko e tui faka-Nesitorio, ko e Nestorianism. ʻA ia ko hono fakaʻikaiʻi ʻo e taʻemāvahevahe ʻa e anga ʻOtua mo e anga tangata ʻo Kalaisi, ʻo lau ko Kalaisi ko e ongo tangata kehekehe pē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ia ko e tui faka-Nesitorio eni pē, tangata kehe pē ʻOtua, hono ʻOtua, tangata kehe pē. Lau ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ki hono tangata, ʻoku ʻikai ke fekauʻaki ia mo hono ʻOtua. Mate pē hono tangata ʻoʻona, ʻikai ke mate hono ʻOtua ʻoʻona. Fiekaia pē hono tangata, ʻikai ke fiekaia hono ʻOtua. Ko e sio ki ai. Kapau leva ko ia ē naʻe ʻikai ke aʻusia ʻe he ʻOtua ia ʻetau ngaahi vaivai. ʻIkai ke lave ki he ʻOtua, ʻikai ke, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e palopalema e tui faka-Nesitorio. ʻIkai lave ki he ʻOtua ia ʻetau ngaahi vaivaiʻanga, kae lava ke ne huhuʻi kitautolu, ke ne ʻave kitautolu. Ko e tui hala fakaʻosi, ko e tui fakamonofitisi, pe ko e monophysitism. Ko e ʻuhinga foʻi lea ko e natula pē taha, ē? ʻA ia ko e mono, ʻa ia ko e taha pē. Ko e taha. Pea ko e physitism, ko e physis, ko e ʻuhinga ia, ko e natula pē taha. ʻA ia, ko e meʻa naʻe hoko eni ko hono fakaʻikaiʻi ʻa e kehekehe ʻo e natula ʻo Kalaisi, ʻo lau ko Kalaisi, ko e hangē ha faʻahi kehe. Tuifio ko e meʻa kehe. Ko e ke, ʻa ia ʻoku tuifio ʻoku ʻikai ke lava ke kehekehe hono ongo natula. ʻA ia ko e tui hala ē. Ē? Hoko leva Kalaisi, ʻoku ʻikai ke hoko Kalaisi ko e ʻOtua kakato, tangata kakato, ke hoko ko e meʻa kehe. Meʻa ʻoku ui ko e fakapālangi ko e hybrid. Ē? Sai, ko hono feinga leva eni ke fakamatalaʻi e ngaahi tui hala. ʻUluaki ko e tui fakaʻaliani. Ko hono fakaʻikaiʻi e ʻOtua kakato ʻo Kalaisi. Fakakaukau ko eni tupu mei he faifekau mei ʻAlekisanitia ʻi ʻIsipite, ko ʻAliusi. Mahalo pau mou ʻilo e hisitōlia e filosofia ko ʻAlekisanitia naʻe tupu mei ai, mei he meʻa ko e kolomuʻa e filosofia he ʻaho ko ʻAlekisanitia. Ko e ngaahi fakakaukau ko ē ki he ngaahi taʻau fakaʻalekoli. Ko e ʻalekoli foki ʻuhinga ia, ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa kehe. ʻE tupu e ʻū meʻa ko ia mei ʻAlekisanitia. ʻA ia, naʻe tupu e faifekau ko eni, tangata ko ʻAliusi. Naʻa ne pehē ia ko e ʻAlo, ʻoku ʻikai ke taʻengata ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke natula ko e ʻOtua foki taʻengata. Ka ko e meʻa fakatupu taupotu taha mo māʻolunga taha ʻi he ʻOtua ko e Tamai. ʻA ia, ko e ʻAlo ia ʻoku ne pehē, ʻene lau ʻo pehē, naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻAlo ʻi ʻitāniti ʻo pehē mo e Tamai. ʻA ia meʻa ʻoku talanoa mai ki ai ʻa Sione vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki mo e ʻIkai ke, ʻi he kōsilio ko ē ʻi Naisia, taʻu 325 AD, AD foki ko e ʻuhinga ko e in the year of our Lord, ē? Tau fakatongaʻi mai pē ko e TS. Naʻe fakahalaʻi ai e siasi ʻa ʻAliusi, ʻo nau fakapapauʻi ko e ʻAlo ʻoku uho taha pē mo e Tamai. Ko e lea ko e homoousios, ē? Homo ko e tatau, ousios ko e uho, uho tatau. Ko e Tamai mo e ʻAlo, nau uho taha pē ko e ʻOtua. Pe ko e hangē lau ko e ʻulu taha, ē? Ko e sino taha he ʻulu na. Pea mo e fakakaukau ko ē, ē? Kae ʻikai ko e uho kehekehe. ʻA ia ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki ko ē ʻe ʻAliusi mo e tui fakaʻaliani. Tokua uho kehekehe pē Tamai mo e ʻAlo. Kehe pē Tamai mei he ʻAlo, ko e ʻOtua kehe, ʻOtua kehe. ʻA ia ko e hangē ko e tui ko ē ʻa e Māmonga he ʻaho ni. Ko e ʻOtua kehekehe ʻe tolu, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tui fakaʻaliusi, ē? Homoiousios. ʻA ia ko e foʻi lea, homoiousios. Ko e homoi ko e kehekehe. Ko e ousios ko e uho, ē? ʻA ia ko e hangē ko e nau pehē ko e uho kehekehe pē ko e ʻOtua kehe. Kehe. Hono ua ko e tui fakatōketi, ko e Docetism, ko e fakaʻikaiʻi ʻo e tangata kakato ʻo Kalaisi. ʻA ia, ko e tupu hake e fakakaukau ko eni, ʻi he faingataʻa fakafilosofia ʻoku ʻiloa ko e Gnosticism, pe ko e ʻilo loloto. ʻOku lau ki ai ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 6. Naʻe mahino naʻe tupu pē kuonga ko Tīmote senituli ʻuluaki. ʻA ia, ʻoku ne lau e meʻa matelie kotoa pē ʻi he kakano kō, ē? ʻA ia, ko e kakano kotoa pē ʻoku kō. Ke mai vete ange kitautolu mei he kakano. Ko e fakakaukau ia ʻilo loloto, ē? Ko e kapau ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻai kakano kō. Ko ia, ʻe taukave he tui fakatōketi, ʻe kovi mo angahalaʻia ʻa Kalaisi ʻo kapau naʻa ne ʻai hotau anga kakanoʻia tangata. Fakakaukau ko ē naʻa nau ʻomi. Pea ko ia, naʻe ʻikai ke tangata kakato ʻa Kalaisi. Naʻe hangē pē ha tangata ʻi hono sino tangata, ka naʻe ʻikai ko ha tangata moʻoni. ʻA ia ko ʻene pekia ʻaʻana ko ē he kolosi, naʻe ʻikai ko ʻene pekia, ko e pekia ia ʻa e tangata kakato, ʻOtua kakato. Talamai ʻe he tui fakatōketī, ko e foʻi mohe misi pē ʻa tautolu, naʻe ʻikai ke mate ia. ʻOku ʻikai ko ha tangata moʻoni ke pehē ke mate. Kae kehe, ʻoku tui e Tohi Tapu he tala ko ē ʻa Filipai vahe 2 veesi 5 mo e 11, naʻa ne ʻai ha anga ʻo e tangata, ka ne ʻikai mole ai hono anga ʻo e ʻOtua. Naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia, neongo ʻene tatau mo e ʻOtua, naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ʻo ne toʻo ʻa e anga ʻo e tangata ko e tamaioʻeiki. Ka naʻe ʻikai ke mole ai hono anga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke pehē mai, pea ka naʻe mole ai hono anga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai, naʻa ne fakamasivesivaʻi pē ia neongo ko e tangata. Koeʻuhi ʻoku ne ʻai ai hotau anga mo hotau ngaahi fakangatangata. Ko e ʻuhinga ia ʻene masiva. ʻEne masiva he ngaahi meʻa ko ē naʻa ne faʻa maʻu kimuʻa hono. Ka ʻoku maʻu kakato pē hono ʻOtua ʻaʻana mo e tangata. Ko hono hoko ko e tui faka-Nestorian, Nestorianism. Ko e fakafaikehekeheʻi ia e ongo natula ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e akonaki eni naʻe tupu mei he tangata ko Nesitorio, ko e ʻalekipīsope ʻo e siasi ʻi Konisitanitinopolo, he senituli 5, 5 TS pē, kuonga pē ko eni ʻo tautolu, ʻa ia ko e taʻu 400 ia ki he 500. Lolotonga hono tālangaʻi, pe ʻe lau ʻa Mele ko e faʻē ʻOtua, pe ko e faʻē ʻa e ʻOtua, Theotokos. Meʻa ko eni tui ki ai e Katolika Loma, ʻe pehē ko Mele ko e faʻē ʻa e ʻOtua. ʻOku lau pē tautolu ko Mele ko e faʻē ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku ʻOtua ai ʻa Mele. ʻIkai ke hanga ʻOtua ʻo Mele toʻi mo te tapu nei ke. Naʻe malava ʻa Nesitorio, naʻe hanga he foʻi lea ko eni lau ʻa Mele ko e faʻē ʻOtua ʻo ʻai ke taʻemahino ʻa e anga ʻOtua mo e anga tangata ʻo Kalaisi. Hangē ʻe tui fio, mole ai hono ʻOtua kakato mo hono tangata kakato. Ko ia naʻe hanga leva ia ʻo ne fokotuʻu ai ʻe ia ko Kalaisi, ko e ongo tangata kehekehe pē ʻe ua, tangata kakato ʻe taha mo e ʻOtua kakato ʻe taha. Naʻe nofo fakataha pē he sino ʻe taha, ka ʻoku na kehekehe, māvahevahe. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ʻe hono tangata ʻoku ʻikai ke kau ai hono ʻOtua, meʻa naʻa lau ki ai ʻanenai, ē? Meʻa ʻoku fai hono ʻOtua ʻoku ʻikai ke kau ai hono tangata, ʻa ia ʻikai ke lava ke lave ʻa e hotau anga tangata ʻa tautolu ki hono anga ʻOtua, ʻoku ʻikai lava ke ne fai hotau fakamoʻui, meʻa naʻa lau ki ai ʻanenai. ʻOku tau ʻilo mei he ngaahi kosipeli naʻe ʻikai ke fakafaikehekeheʻi ʻe Sīsū hono anga tangata mo hono anga ʻOtua, ka naʻa na ngāue fakataha ʻiate ia he taimi kotoa pē mo e feituʻu kotoa pē naʻa ne ʻalu. Naʻa ne fie mohea, pea ne mohe he taumuli ʻo e vaka. Ka naʻa fafangu ia, ka ne ʻā hake ʻo lolomi e matangi. ʻIo. Ko e tangata pē ko ē naʻe mohe, mohe he ngaahi fakatangata fakaetangata. Ko e tangata pē naʻe tuʻu ʻo lolomi e tahi mo e peau, ko hono ʻuhinga naʻa pehē, ko e tangata fēfē. Ē? ʻIkai ke, ko e tangata ʻOtua. ʻA ia naʻa ne fai e ngaahi mana, ne fai fie mohea, fie inua, ʻo ne ngāueʻaki hono ngaahi fakatangata ko ia, ke ne fakahā ʻaki hono anga ʻOtua. Hangē ko e vai moʻui ko ē naʻa ne tala ki he fefine Samēlia. Naʻa ne fiemaʻu e vai ko ē ke inu, mei he vai ko ē naʻe ohu ʻe he fefine Samēlia. Ka ko e vai moʻui ʻaʻana, naʻa ne ʻange ki he fefine. Naʻa ne hanga ʻo meʻaʻofa ʻaki ki he fefine. ʻIo, ʻa ia ko e fakakaukau ē. Lolotonga ʻene fie inua ko e tangata ia, ʻoku ne maʻu pē ʻe ia mo e vai moʻui ke ʻange ki he fefine. Naʻe ʻikai ke pehē ke fakafaikehekeheʻi hono ongo natula pe ke na nofo māvahevahe. Ko e meʻa hono hoko leva, ko e tui hala hono hoko leva, ko e tui fakamonofētisi, pe ko e monophysitism and Eutychianism. Ko e foʻi lea fakapālangi ke meʻa tatau, ē? ʻA ia, ko e fakakaukau ʻoku ne hanga fakatui fio e ongo natula ʻo Kalaisi ʻo maʻu e meʻa kehe ia, ke maʻu e ʻOtua tangata mo e tangata ʻOtua ē ko ē naʻe hoko mai ʻo ʻai kakano ē. Sai, ko e tali eni ia ʻa e pātele ko ʻIutiko, ki he fokotuʻu ko ē ʻa Nesitorio ko ē pehē ʻoku kehekehe hono ongo natula. ʻA ia ko e sio ki he ʻalu ʻe Nesitorio ʻo tō ki he faʻē ko ē, ongo natula kehekehe pē ʻoku na felāveʻi. ʻA leva e tama ko eni ʻo talamai ka, na fakataha naua ka hoko ko e meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke, ʻa ia ko ʻene fakakaukau, naʻa ne pehē, ko e taimi ko ē naʻe ʻai kakano ai ʻa Kalaisi, naʻe fōngia hono anga ʻOtua ʻaʻana hono anga tangata, hangē ha foʻi tulutā hone ʻoku tō ki ha fuʻu ʻōseni. ʻO mole ai hono anga ʻaʻana ko e tangata. Pea mole ai pē mo hono anga ʻOtua ʻaʻana. Fōngia e tangata ʻe he ʻOtua, fōngia hono ʻOtua ʻe hono anga tangata. Ko hono ola, ko ha tui fio meʻa kehe. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e fakalea ke fuʻu meʻa. Hoko ko e meʻa kehe. ʻA ia ʻoku ʻikai ke anga ʻOtua kakato, pe ʻikai anga tangata kakato, ka hangē ha tangata femaleleaki hono ongo natula. Ko e lea foki ʻa Mapa e tangata Fakakaukau ē ko ē ki he foʻi meʻa ko eni hoko, ko e foʻi maleleʻaki. ʻO ʻikai ke mahino pe ko fē meʻa ʻoku tuʻu. Ko e fakakaukau ʻoku taʻemahino. Pe ʻoku ʻi hē, pe ʻoku ʻi hē, pe ʻoku ʻi hē. Sai, ka ʻo kapau naʻe tangata kakato pē ʻa Kalaisi ʻo ʻikai ko e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke lava ia ke feilaulau ʻetau ngaahi angahala. Ko e mate pē ʻa e tangata ʻe taha. ʻA ia ko e maleleʻaki ko ē pea hangē ʻoku tō e meʻa ia ki he fakakaukau. Fōngia hono anga ʻOtua, hono anga tangata, ko e tangata pē. ʻA ia ko e mahino foki ke tau sio ki he ngaahi kosipeli. ʻOku mahino mai, tā ko ʻene fiekaia, fiemohea, fieinua, ngaahi meʻa ko ia, ngaahi anga fakaetangata. Pehē leva he fakakaukau ko eni ʻa e monofitisi. ʻOku fōngia hono anga ʻOtua ʻana, ka ʻoku ʻikai. Ngaahi meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Lolotonga pē ʻene fieinua ki he vai ko ē naʻe ohu ko ē he fefine Samēlia, ʻoku ʻiate ia e vai moʻui ke ʻange ki he fefine. Sio, ʻikai ke mole hono ʻOtua ʻana, naʻa nofo fakataha pē tangata taha, taʻemāvahevahe. Sai, ko e tuʻutuʻuni leva e Kosilio ko Kaleketone, ʻa ia ko e Kosilio ē naʻe ʻomai naʻe fakatahaʻi mai ke nau fai hono solova e foʻi palopalema ko eni, foʻi tui hala ʻe fā ko eni. Taʻu 451 TS, ē, taimi ʻo Sīsū, ʻe AD, Anno Domini, ko e in the year of our. Naʻe māvahevahe e siasi he ngāue ʻa e tui fakanesitōlio, mo e tui fakamonofitisi. Tui fakamonofitisi. Pea ko e naʻe ui mai ʻe he ʻemipola Loma ko Mākiano. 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 Ha kōsilio lahi. He taʻu ko e tui ko eni naʻe ʻemipola mei he taʻu 450 ki he taʻu 457 ʻe TS, ē? E tui ko eni ʻemipola ko eni ko Mākiano. Naʻe ui leva e kōsilio e kolo ko Kaleketone he taʻu 451, ko e ke nau hanga ʻo solova ni. Kātoa mai ki he kau pīsope, laka hake toko 500 tupu, siasi ʻo nau fokotuʻu e tuʻutuʻuni, ʻa ia te ne pukepuke e tui fakatohitapu, fakafepakiʻi e ngaahi tui hala ko ē. ʻA ia ko ʻenau tuʻutuʻuni naʻe makatuʻunga he tohi naʻe fai ʻe Popi Lio ʻUluaki. Naʻe ui ko e Tome of Leo, pe ko e Tohi ʻa Lio. Ko e meʻa tefito ko ē naʻe tokoni ki he kōsilio ko eni, e tohi ko ē naʻe fai ʻe Popi Lio ʻUluaki. Ko Popi Lio ko e pīsope ko ē ʻo Loma he ʻaho ia. Taʻu 451, naʻa ne fokotuʻu ai ko e lava hotau fakamoʻui, kuo pau ke nofoʻia ʻa e tangata ʻe taha, ʻe ha ongo natula kehekehe ʻe ua taʻemāvahevahe, taʻefakakehekehe. He kuo pau ke na uho taha, na tuʻu fakataha, taʻemāvahevahe, taʻefaifai-kehekehe, koeʻuhi ke lave hotau tangata ki he ʻOtua, pea lava ke ne ʻave ʻetau ngaahi angahala. Pea lave hono ʻOtua ki hotau anga tangata, koeʻuhi ke lava ke ne aʻusia e meʻa ʻoku tau aʻusia. Ka ʻoku lava ke pukepuke ʻe he natula takitaha hono anga moʻoni, lolotonga ʻoku ne fai fatongia fakataha mo e natula ʻe taha ko ē. ʻA ia, ko e taimi ʻoku fai fatongia hono lakanga ʻOtua, ʻoku ne fai fatongia ko e tangata. Hono lakanga tangata, ʻoku ne fai fatongia ko e. Fakaʻuhinga leva eni ʻa Kaleketone, kōsilio ko Kaleketone. Ē? ʻE fokotuʻu leva e kōsilio ko Kaleketone, Council of Chalcedon, ha ngaahi fakangatangata mahino ʻo e ʻai kakano ʻa Kalaisi. Naʻa nau fakahā, ko Sīsū Kalaisi, ʻoku haohaoa ʻi hono anga ʻOtua, pea haohaoa ʻi hono anga tangata. Ko e tangata kakato, mo e ʻOtua kakato, ʻi hono tahaʻi natula. Kae ʻikai ke fōngia ʻa e taha ʻe he taha. Pea taʻeliliu, taʻemāvahevahe, pea ʻikai ke fakakehekehe. ʻA ia ko ʻenau feinga ko ē ke tau foki fōngia ʻe he taha ʻe he taha, ko e tui fakamonofitisi ia. Pehē monofitisi ia, ʻoku pehē ʻiutiko ia, ʻoku fōngia ʻe hono natula tangata hono anga ʻOtua. ʻA ia ʻoku feinga e kōsilio Kaleketone ke fokotuʻu ʻikai ke fōngia. Na nofo fakataha ka ʻoku taʻemāvahevahe, taʻefakafaikehekehe. Ē, pea taʻeliliu, ʻene tuʻu. Ko ia, ko e uho taha, ʻoku uho taha ʻa Kalaisi, ʻoku uho taha ʻia Kalaisi ʻa e ongo natula tangata mo e natula ʻOtua, ko hono ngaahi nauna. Ē, ko e tefitoʻi fakakaukau, ʻa e fokotuʻu ko eni e kōsilio Kaleketone, ko e uho taha, ko e hypostatic union. ʻOku uho taha e ongo natula ʻo tangata mo e ʻOtua ʻi he ʻAlo. Ko e tangata kakato, ʻOtua kakato, ko e tangata ʻOtua. Pe ko e ʻOtua tangata ʻa Kalaisi. Ko e lea ko eni ʻoku ʻuhinga ki he uho taha pē ʻa e ongo natula ʻo Kalaisi, hono anga ʻOtua mo hono anga tangata, ʻi he tangata pē taha, ko Sīsū ʻo Nāsaleti. Naʻe ʻi ai pē leva mo e ngaahi foʻi lea, naʻe fokotuʻu ʻi Kaleketone ke taʻofi ʻaki ʻa e toe hē ʻa e siasi ki he tui hala. Naʻe fokotuʻu ʻi Kaleketone ngaahi foʻi lea tamaki ʻe fā, ke maluʻi ʻaki ʻa e tui totonu mei he tui hala ʻo anga pehē ni. Ko Kalaisi, ko e tangata ʻOtua pē taha, ʻi hono anga ʻOtua ʻoku ne māfimafi, mo taʻengata, mo tokaimaʻananga. Pea ʻi hono anga tangata, ʻoku ne fakangatangata, ko e meʻa ke mate pē, pea ʻoku ne maʻu kotoa hotau ngaahi ongoʻanga, ʻo ne ongoʻi e ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau ongoʻi. Ko e meʻa naʻe fokotuʻu ko ē ʻi Kaleketone ke fakamahino. Ko ia, ʻuluaki, ʻoku taʻefihi, pe taʻetuifio ʻa e ongo natula ʻo Kalaisi, without confusion. Manatuʻi ko e meʻa ko ē, ko e lau ē ko ē ʻa e monofitisi, fōngia e taha ʻi he taha pea ʻikai leva ke ʻiloʻi pe ko e hā. ʻOku hoko ko e meʻa kehe. ʻOku ʻikai ko e tangata ʻOtua ia pe ko e ʻOtua tangata. Ua, ʻoku taʻeliliu e ongo natula ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ke lava liliu, ʻoku na tuʻu maʻu fakataha pē hono natula tangata, hono natula ʻOtua. ʻOku ʻikai ke lava ke liliu he taha ʻe taha, na nofo fakataha. ʻOku na taʻemavahevahe e ongo natula ʻo Kalaisi, manatuʻi ko e lau ko e tui fakanesitōlio ia. ʻE tui fakanesitōlio ia, ko e tangata kehe pē, tangata kehe pē hono ʻOtua ʻoʻona ia, ʻoku ʻikai ke na fekauʻaki e ongo meʻa. ʻOku fokotuʻu leva hono fā, ʻoku taʻefaikehekehe e ongo natula ʻo Kalaisi, that is without separation. ʻA ia, ko e tui fakanesitōlio pē ia, fakataha pē pea mo e tui fakamonofitisi. Ko e ongo tui ia ko ē naʻa nau feinga ke fakahalaʻi ʻa e foʻi lea tamaki ʻe fā. Sai, ko hono fakamatalaʻi leva e ngaahi lea fakatokāteline ko ē ʻo Kalaisi, ko e ngaahi lea ʻe fā ko ē. ʻUluaki, ʻoku taʻefihi e ongo natula ʻo Kalaisi, he ʻoku ʻikai ke na tuifio ʻo fefōngiaʻaki, ke fōngia ʻe he anga tangata e anga ʻOtua, pe ʻe he anga ʻOtua hono anga tangata. ʻOku maʻu kakato pē hono anga ʻOtua mo hono anga tangata, ʻo ʻikai ha fetoʻotoʻoaki, pe fekolosiʻaki. Ko e maʻu pē lea ʻoku taha pē ia ke fakakaukau ko ē, ʻoku ʻikai ke na fekolosiʻaki, fetāmateʻaki. Maʻu pē lea ʻe taha. Fekolosiʻaki pe fetāmateʻaki. Maʻu pē ko e fōngia foki ia. ʻE hanga he fōngia ia ʻo tāmateʻi, ē? ʻA e natula ʻe taha ʻaki e natula ʻe taha. Ua, ʻoku taʻeliliu e ongo natula ʻo Kalaisi heʻene hoko ʻo tangata, naʻe ʻikai liliu ai ʻa e ʻOtua ko Folofola ke pehē naʻe mole ai hono natula. ʻOku ʻikai ke mole hono natula ʻOtua. Maʻu kakato pē hono natula ʻOtua heʻene hoko ko e tangata. Naʻe ʻikai ke ne tuku ʻene hoko ko e ʻOtua ʻi heʻene hoko ko e tangata. Naʻa ne fakalea mahino. ʻOku taʻemavahevahe e ongo natula ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai lava ke fahiʻi pe veteki ʻa e ongo natula ki ha ongo natula mavahevahe ʻe ua, hangē ko e tui ko ē ʻa Nesitōlio. Manatuʻi ko e lau ko ē ʻa Nesitōlio pe natula mavahevahe, ē? ʻE pehē ke mahino. Hangē ko e tui ʻa Nesitōlio. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻOtua ʻa Kalaisi he taimi ʻe niʻihi, pea ne tangata he taimi ʻe niʻihi ʻo ʻene moʻui. Ka ʻoku ngāue fakataha pē ʻa e ongo natula ʻOtua tangata ʻiate ia he taimi kotoa. Hono fā, ʻoku taʻefaikehekehe e ongo natula ʻo Kalaisi, he kuo uho taha ʻa e anga ʻOtua mo e anga tangata ʻia Kalaisi ʻi he taʻengata. Na uho taha pē, ʻa ia, ʻoku ʻikai ke pehē ke na toe mavahevahe, taha pē. ʻOku lave hono tangata ki hono ʻOtua, pea lave hono ʻOtua ki hono tangata. ʻE ʻikai ke pehē ke mole ai e anga tangata ʻo Kalaisi ʻi heʻene toetuʻu mei he pekia, ka naʻa ne hāʻele hake ʻo nofo ai pē ko e tangata ʻOtua ʻo taʻengata, ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ai ko ē ʻe Hepelū vahe 4, ʻoku lava ke ne kau mo kitautolu ʻotau ngaahi vaivai, ke ne tokoni ʻotau ngaahi vaivai. Koeʻuhi ʻoku nofo ʻi ʻitāniti ko e tangata ʻOtua. Naʻe ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Pea ʻoku ne nofo eni ʻi he ngaahi langi ʻo hotau taulaʻeiki lahi. Sai, ko hono fā, ko e anga leva e fetuʻutaki ko ē ʻa e ongo natula ʻo Kalaisi. ʻE naʻa fokotuʻu e meʻa naʻe ui fakapapālangi ko e communicatio idiomatum. Ko e foʻi lea fakalatina. Fakatonga ʻoku taha ki ai ko e fetuʻutaki ʻa e ongo natula ʻo Kalaisi. Pe ko e communication of attributes, ē? Koeʻuhi ʻoku haohaoa ʻa e uho taha ʻa e ongo natula tangata mo e ʻOtua ʻia Kalaisi. ʻOku fokotuʻu leva ʻe he lotu Kalafi e fakakaukau ko eni, fetuʻutaki ʻa e ongo, fetuʻutuʻutaki ʻa e ongo natula ʻo Kalaisi. Pe ko e communication of attributes, ke fakamahino ʻaki ʻa e anga e nofo fakataha taʻemavahevahe, taʻefetāmateʻaki ʻa e ongo natula tangata mo ʻOtua ʻo Kalaisi. ʻUluaki ʻoku pehē ni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi hono tangata, ʻoku hoko pehē foki ʻi hono ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni, Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau lea ʻaki ʻo kau ki he natula ʻe taha pe ko hono tangata, ʻoku moʻoni ia ʻi hono natula ʻOtua. Fiekaia, fiekaia. Fieinua, ʻoku ne fieinua, no lōua e ongo natula. Ē? Fiekaia ʻa Sīsū, fakataha ai pē hono tangata mo hono ʻOtua fiekaia. Ko e pekia ʻa Sīsū, pekia fakataha ai pē hono tangata mo hono ʻOtua, neongo e lau taʻefaʻamate ʻa e ʻOtua. ʻO pehē ai. Tau lau ai foki ko e kiʻi pēpē ko ē naʻe tuku he ʻaiʻanga kai. Naʻe tuʻu ʻi Pētelihema. Naʻa ne pukepuke ai pē ʻa e ʻunivēsi ai ʻaki ʻene folofola, naʻe lau ʻa Hepelū vahe 1 veesi 3. Koeʻuhi ko ia, ko e folofola, ko e ʻAlo, ko e ʻOtua ko e ʻAlo. Naʻa ne hoko ko e koto vaivai ko e kiʻi pēpē, ka ʻoku ne māfimafi hono anga ʻOtua. Pea ʻoku hala ke tau pehē, naʻe helaʻia e tangata ʻOtua ʻo Sīsū, ka naʻe kei mālohi pē hono ʻOtua. Pe naʻe mate hono tangata, ka naʻe kei moʻui pē hono ʻOtua. Mole ke mole. Pau pē ke fai, ko e fakakaukau e communication of attributes, ko e communicatio idiomatum, fakakaukau ia ko e meʻa ʻoku moʻoni ʻi hono natula tangata, ʻoku moʻoni ʻi hono natula. Ko ia, talamai ʻe 1 Kolinitō vahe 2 veesi 8, ne nau kalusefai ʻa e ʻEiki ʻoku ʻaʻana ʻa e lāngilangi. ʻA e ʻEiki ʻoku ʻaʻana ʻa e lāngilangi, ʻOtua taʻefaʻamate, ko ia naʻe kalusefai. Sai, ʻoku tokoni e fetuʻutuʻutaki ʻa e natula, ʻa e ongo natula, ke ne taʻofi kitautolu mei hono fakafaikehekehe, ʻi he tui faka-Nesitōlio, mavahe ʻaupito pē tangata mei hono ʻOtua, ʻikai ke mate pē ʻOtua ʻa hono tangata ʻaʻana, ʻikai ke mate hono ʻOtua ʻaʻana ia. Pe ko hono fakamavahevaheʻi ko eni hangē ko e tui fakamonofitisi, ʻo fōngia ʻe he taha ʻa e taha. ʻOku tau pehē ko e mahalo ʻe sai ke tau hanga pē fakafaikehekehe. Pe ko hono, ʻa ia ko hono ʻuhinga foki, ko hono fakafetāmateʻaki. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē he tui ko ē, tui fakamonofitisi, ko e fōngia e natula ʻe taha. Sai, fakamāʻopoʻopo, tau fakamāʻopoʻopo lēsoni ko eni. Tau sio he lēsoni ko eni, ki he anga e ngāue mo e taukave naʻe fokotuʻu he ngaahi kōsilio ʻa e siasi kamataʻanga, tāutefito e kōsilio Kaleketone, taʻu 451, 44. Ke taʻofi ʻaki ʻetau hē mei he fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu, ki he maʻu kakato ʻe Sīsū e ongo natula tangata mo e natula ʻOtua. He kapau ʻoku ʻikai ko e ʻOtua kakato ʻa Kalaisi, pea ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e mafai ke ne fua ʻa e mamafa e houhau ʻa e ʻOtua, ko ia ko ʻetau ngaahi. Pea kapau ʻoku ʻikai te ne tangata kakato, pea tā ʻoku ʻikai te ne maʻu e mafai ke fakafofonga ʻa haʻa tangata ʻi he kolosi. Ko ena mo ʻene talangofua, ʻe ʻikai ke lava ai ke lau ia maʻatautolu, ko ʻetau māʻoniʻoni. ʻOku talamai kiate kitautolu Loma vahe 5 veesi 19. Hangē naʻe fakalāngilangiʻi ʻa e tokolahi, ko e meʻa ʻi he talangataʻa ʻa e tangata ʻe tokotaha. Pehē foki, ʻe fakatonuhiaʻi ʻa e tokolahi, ko e meʻa ʻi he talangofua ʻa e tokotaha. Naʻa tau fakatonuhiaʻi kitautolu he talangofua ʻa Kalaisi. ʻI hono fakatuʻu maʻu e fakakaukau ʻo e uho taha ʻa e ongo natula ʻo Kalaisi, hypostatic union of two natures, naʻe lava ai e kōsilio ʻo Kaleketone ke puke maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu. Ko hotau Fakamoʻui, ʻoku ne lava ke fakafehokotaki ʻa langi, ko e ʻOtua kakato ia, mo māmani, koeʻuhi ko e tangata kakato ia. He ʻoku ne maʻu lōua e ʻOtua kakato mo e tangata kakato ʻi hono sino kakano ia. Mau fakamālō atu ʻOtua. Neongo e fihi e ngaahi meʻa ko eni ʻe tukuʻau mai e siasi, ka mau fakamālō, mau maʻu e fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu. Fakahinohino kimautolu ke mau tui, ʻOtua kakato, tangata kakato ʻa Kalaisi, ʻo lave ai homau tangata kakano ki he ʻOtua taʻefaʻamate. ʻAtu ʻemau ngaahi angahala ʻo lave kiate koe, koeʻuhi ke ʻave ʻemau ngaahi angahala. Ka mau maʻu ai e māʻoniʻoni fakaʻotua, mau tuʻu ʻaki ʻa e ʻamanaki lelei ki he moʻui taʻengata. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kia feui, ē?